Ang tini o ma phaimole, miya khe lai thanai ma 10 tarik o, Boisakhi mela naiphu o, bru brwi knoi, akhe Mela Rai Jamatia bini dol rok brang no romye pal thulma o, aboni twi ye ang aro o kau theha, sakromo ba maing krona ye thangmo, abono ang tre waiha jotono sirin phimse, mami sirimi phimo khe boro o Jamatia bai bru boro phelai ye, tini o thangha, kongthai bara omo de khe phelai ye boro to mani kau ya, mami khe, jati juda hingkhe kau juda himo de khe mchi kromayo, aro bo ye bo ang kau thai achuk sakromono, jotono ma siri phimse, rapist le rapist se, aro bai abo bini dol no sathio sa ang abo kau thaiha, paithakmo khok bai khe ang aboro kau thai achuk o ang krohano, kau thaiha abo kromo ang saphimse jotono sirio, bole, jati bai jati chwng phelai maya, Jamatia bai Reang bo phelai maya. Mami khe chwng pal tongo, chwng thangha joto Tripura sase. Aro bo e boro chwng phelai ye tongma phano wngya. Mami khe rapist le rapist no brang no je maimo jora bo kosla riya ma kau se. Aro bo ye, bono sa ang jotono siri phio short khe ye.